Ei je ikkunu songho bed onei oi je ami Mizoramot ikkunu geng tuli no paribong, ei songhor bedor pabor phol honna pebo? Bhado Purnima bore Modhu Purnima hoi Buddho somajot. Hittey ei purnimabot Bhogoban Buddhore ikko bandore modhu dan gocchegoi gurinei boiyot lega age, ullekh age, esenotte ibere Modhu Purnima ejebe hoi. Paralia nange ekkan bor tarum elo. Ei se tarumanot Bhogoban Buddho te ek borsobaj hadeyegoi, 3 maj. Te hitte hadeyegoi? Karonan hi? Karonan olode samanyo ekkan karonotte bhantegune didol oyon, bhag oyon. Ei se didol bhantere desona dinei hodaloi bujinei bujei no pare, buj no pan. Ei senore mimangsa guribatte sej obolombon gocchede bhikkhu songhore pele jenei gai gai te jaro bidire ek borsobaj docche goi de. Te tahole ittun ami hoi pari de bhikkhu songho dol dol ole malen, bhag ole malen hottoman je hoti oi, hottoman je mane omongol oi. Ebong judi hamakkai se didol ole malen, bhikkhu songho didol ole malen, sigunore egottor guribar hottoman je important, hottoman je dorkar, iyottun ami hoi pari. To senotte bap-bei ma-bon lok, ecche mui je hoda honongor, hub uju mone dhormoganor somajor susinde gurinei mui ei hodagan hongor. Bonobhante dead body bo ekhono porjonto je hiyonganot age, se hiyonganot Raj Bono Bihar, Bono Biharor main headquarter, siyot jiyen ekkan bejal otte, siyen olode gengo ninei. Te siyen hoito tumi bekkune je hobor po. Karonan oyede Raj Bono Biharot je gengo banyon, se gengo poripokko noi, binoy sommoto noi. Bana Raj Bono Biharot noi, Tripurat je geng banyon, sibeyo osuddho. Mane Bono sakhat, Bono Biharot jidukko geng agon, ikko gengo puripunno noi. Karon tara binoy sommoto no goron, binoy hobor no pan tara. Mane geng henguri tuli, henguri bane hobor no pan tara. Hobor no peye gurinei tara mone tara gocchon, esenotte sen jaguluk oye. Te ikkunu Mizoramot amar geng agonde, tinno agon geng. Goda all over Mizoramot amar tinno geng agon. Egotte Homolanogor, Chakma District Council-or headquarter Homolanogor, Mahamuni Buddho Viharot ikko age geng. Sroddheyo Rokkobongso Bhante jokkene elo, te siye bannye. Te aro ikko geng age hudu Boro Panchuri, Jagat Jyoti Buddho Vihar, Boro Panchuri, Homolanogor, Chakma District Council-ot. Te aro ikko agede olode Tipregat. Hintu Tipregatot jibe age, sibe ikkunu fencing-o bare pocche. Te ikkunu Mizoramot judi ami ikko geng banibette sedi oi, ikko ami geng bani no paribong ar. Mizoramot geng bani no paribong ar. Hitte bani no paribong hole malen, geng tulle somoy binoy sommoto gotto gele malen, je elakat geng bana obo, se elakat jidukko bhante tan bek bhantegun tubo pore. Nole noi. Hamakkai osuge ei no parleyo tarattun permission lo poregoi, permission ana poregoi. Sedokken guri te bani parede. Te tahole ikkunu ami judi Homolanogorot, Boro Panchurit ba jidu jidu Bono sakha bihar age, siyani judi ami ikkunu geng tulibette sedi oi, no paribong. Tulileyo osuddho obo, binoy sommoto no obo. Karon mile mil nei. Ekkan hiyongo bhante aro ekkan hiyongot no jan. Aro ekkan hiyongo bhante aro ekkan hiyongot no ejon. Mil nei. Iyen olode amar sangadik omongolo sindu, sangadik dukkojonok. To senotte ei je motobed jen age, sen hengori ami iye guribong, solution tanibong. Iyen amar jidukko Arjo Puruj, Mohapuruj, Bhikkhu Songhor Songho Nayok, Bhikkhu Songhor President agon, ba Bhikkhu Songhor sodosyo agon, bekkune iyen susinte gorana dorkar, sinte gorana dorkar, ebong bana bhantegune noi, iyen bekkune bhumika palon gora puribo amar dayokkunottun. Haron bakkan huttun udi? Bakkan udede dayokkunottun, amattun, jara mok pulo ami giritti gurir, tarattun udede. Agedi Mizoramot bono sakha no elo. Bono sakha bhantegune no tulon di. Rajbono Biharottun bhantegi ene no tulondi, honna tulle, ami tulle, dayokkune tulle. Te tahole ei je ikkunu songho bed onei oi je ami Mizoramot ikkunu geng tuli no paribong, geng garileyo, geng tulileyo poripunno no obo, osuddho obo. Ei je songhor je bed oye, ei songhor bedor pabor phol honna pebo? Jara nahi bono saga bihar tuliber uskani don, tara hoda sunine jara nahi biharani tullon, tarai ekmatro dayi. To senotte iyen mun harore ingse gurinei, harore target gurinei mui ei hodan no hongor. Pokko bipokko no onei santo sitto loi murot puri sinde guri so, hutturot poriloi, hutturot poccheyoi. Ei je songho bed, iyottun ami hangori udi paribong, ei monor agoj dap bekkunor jagok, bekkunore ju ju aro hojpana telo.